Iya. Tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Chana ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku. Aku tetap datai becherita merindang kita. Arap ke hari tu enda ujan meh legi. Enti ujan enda ulih becherita laban enda dinga nyawa aku ke bejako legi enti hari tu ujan. Mua hari tu udah penuh amat peda aku. Uhh tak nadai meda utai enchelak utai chelum magang. Jai mua hari chelum neh. Oh ti burak ukai mua hari. Nyadi. Arap ke mujur meh legi sehari tu becherita ngambi ke ulih ngenatai ke dua tauka tiga iti cherita ditu legi. Nyadi nyu pulai ngagai cherita aku ngenyung rumban tu laban meda hari tu enggai ke mekang mekang nyu ngelabuh kediri legi. Penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 31. Nyadi tusun ke 30. Cherita tu deleka ka aku naka bala sida iya ke ka ngayau nuju ngagai rumah sida kasau suba ingat kita orang tu ke begulai enggau sida rumah perada nyadi bala sida ubung sida duyan suba. Nyadi tuai rumah Jenang, tuai rumah Galang, tuai rumah Pungi nya orang ke debai apai bala enggau apai Kisan suba. Uhh nyadi uhh rumah sida Duyan nya orang ke endur bala enggau Kisan nya bini sida Jenang, sida Galang, sida Pungi. Menua menua sida Perada din nya. Menua tuai rumah Perada. Nyadi nya endur iya bini. Nyadi orang ke debai apai bala enggau apai Kisan ari menua suba nya ke enda enggau sida iya ngayau laban ke karam. Ingat kita suba. Nyadi rumah Gelayan, rumah Kibong enggau rumah Ajup. Tiga buah rumah nya suba debai apai bala enggau apai Kisan tu. Tang meh sida karam lalu enda enggau ngayau. Nyadi diatu sida ke karam nya tadi nya udah mulai kediri lalu ngetu ba rumah sida Jenang, sida Galang, sida Pungi kenu ko. Nyadi nasib sida ke karam nya tak nadai bebadi nya ulih ngidup kediri. Nyadi maya ke ngetu dia minta ampun meh sida iya laban ketegal ke enda enggau sida ngayau suba. Enti iya enggau engka bisi jalai sida iya ulih ngelaban munsuh pia deh ko laban nyu mayuh agi. Tang sida nya enda enggau ari nya minta ampun meh. Pia deh ko bala kita kasih amat meh. Mayuh amat ga nadai tu pia deh ko. Nyadi pia mega sida tu tadi lalu madah kediri ka pulai ngagai menua sida empu. Nyadi ila bisi hari kitai baum begulai baru maya kelantang endur kitai nguji baru ngagai rumah. Menua kasau nya. Pia deh ko. Sida iya. Nadai guna nagang laban nemu amat tusah amat karam maya nya. Dia murang ke ari Rumah Jenang, Rumah Galang enggau Pungi bala sida perada lalu ngasuh sida pulai. Laban bejanji ila betemu baru. Nyadi leka kitai dulu. Sida ke ngasuh orang tu pulai. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya bala enggau Kisan tu udah pulai ngagai menua bini sida sida kiya. Bisi meh berandau enggau tu. Berandau enggau sida ke karam tu suba deh ke datai ba rumah sida dia. Nadai randau nama-nama ila baru betemu baru nganti bisi maya pia. Nyadi sida tu lalu mulai kerempu ngagai menua sida jauh tu. Nyadi endang baka ke ngelama tu maya mansa rumah sida kasau Endang ngelinting hari ke malam laban enggai da peda sida kasau mansa nya. Nya. Tak da rengka sida tu. Iya enti sida pulai ari rumah menua sida perada endang sigi mansa sida kasau. Sida kasau tu ga ari ulu sida perada. Tang menua rumah sida Gelayan, sida Kibung Ajok dulu din jauh nya kulu kin. Nya orang ke menua asal sida. Bala enggau Kisan. Nyadi pulai sida tu ke menua kenu ko cherita. Dia meh sida tu tadi lalu bisi rita udah ngenatai kediri da menua ninga apai bala enggau apai kisan tadi. Kenu ko cherita nyadi ke engka bala sida iya ke karam suba iya ke datai ba apai bala enggau apai kisan deh. Nadai siko sida nya mati pia deh ko. Idup magang-magang. Ari nya kenu ko cherita apai bala enggau apai kisan laban nya rita bai angin enggau ujan nya. Ninga rita baka nya kada enda sigi ka nipu kitai. Sigi enggai enggau kitai ngayau. Pia deh ko apai bala enggau apai kisan. Enti baka nya. Enda manah dami ke kaban sida nya. Kitai ngarap sida iya. Kada enda sida ngaram kediri deh laban ke enggai enggau kitai. Pia deh ko apai bala enggau apai kisan nya. Seduai apan nyau lain ga runding. Kumbai ngaram kediri. Nyadi tu suba amat karam ukai ngaram kediri. Nasib sida iya. Nyo nama deh meda baka nya apai bala enggau apai kisan lalu berunding. Enggau sida ti nemu rumah apai bala empu enggau rumah apai kisan. Begulai enggau sida ba apai bala dia sida jalai sida damu mayuh meh orang bukai. Nyadi ba apai kisan sida muan sida ajuk kenu ko sida nya berunding ukai kaban sigi ka nipu kitai kada ne ka dibunuh sida kitai. Pia deh ko enda patut tak karam berapa buah perau sida nya tak karam magang suba deh. Kengka sida ke dibai kitai. Pia deh ko runding seduai. Nyadi enda manah name kaban. Manah tak kayau sekali enggau sida nya. Pia deh ko. Apai bala enggau apai kisan berunding deh. Ba bela bansa sida empu tu tadi. Bela bansa Iban. Laban deh runding seduai iya anak seduai nya ga jadi enggau munsuh. Nyadi dikira sida iya sida gelayan sida kibung ajup enggai meda sida iya laban anak sida jadi enggau munsuh. Nya buah sida enggai enggau ngayau suba nyau ngaram kediri. Nya runding apai bala enggau apai kisan. Enda tak runding. Tang sida gelayan kibung amat karam. Nadai runding nya. Nyadi kenu ko cherita apai bala enggau apai kisan lalu berunding ka ngayau sida tiga buah rumah nya. Tang enda meh ulih kayau sekali. Ka dikayau sida sekali nyadi sebuah-sebuah meh. Ka de pupuk sida iya. Nyadi kenu ko cherita aum sida tu udah manah amat betul amat. Orang enggai meda kitai ka bansa diri munsuh meh nya pia deh ko apai bala enggau apai kisan. Nyadi enti dibanding ke rumah apai bala enggau apai kisan tu iya nyu begulai panjai iya rumah sida ajup iya ke ka dalah ke dulu nya mimit nya ari sida iya pama nyu begulai deh. Nyadi iya si runding seduai iya ka ngayau ngagai rumah. Sida ajup kia. Nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya aum udah digaga timpuh udah adu ke nganti ke ka nurun laban nadai entu bangat lama timpuh gaga. Nyadi kenu ko maya nya laban bala sida tu suba pan mayuh mega mati lebuh maya ke ngayau ngagai sida kasau ken suba. Kengka sida ke udah tau debai seduai magang-magang ari nya timpuh ke gaga sida endur bala begaga ke perengka laban utai ke bai apai indai sida suba tinggal meh nya pama mati din deh. Nyadi nyu begaga ku te nya sida iya gaga sida timpuh kira menua tarang. Nyadi enda jauh tu enti kita ingat ke umbas iya ga ari rumah apai bala enggau rumah apai kisan ngagai rumah ajup. Nyadi ba rumah ajup tu nya ke nyau bejarit rumah kibung rumah gelayan semak nya tu enti iya depanggung ketawa nyamai orang tu ngesah kenu ko. Nyadi leka kitai apai bala enggau apai kisan ke ngaga timpuh ka ngayau ngagai menua kitai Iban empu peda kita ulah ulah dua iko tu. Kumbai sida iya jai ati meda kena enggau ngayau ketegal ke karam suba. Kumbai ngaram kediri. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida rumah ajup serumah nya. Nyadi kenu ku cherita. rumah ajup tadi bisi enda lantang tuai rumah sida iya. Meda rumah sida tak mimpi tiki semut gatal ari pun tiang ari tangga nyau sampai ke rumah magang. Tang semut gatal kenu ko cherita ulih ditanyah sida serumah ngena ai angat nyadi nyu merurut magang. Semut gatal nya. Kenu ko, nyadi nya mimpi rawan, mimpi kira mimpi enda manah pama rumah kitai tiki semut neh. Kenu ko nya. Nyo nama deh laban ke mimpi nya disebut mimpi enda manah. Nyadi tuai rumah Jup lalu ngemai sida serumah ngintu mimpi nya. Tepedara ke mimpi enda manah ku nya. Enggai ke nya utai jai amat nyadi deh. Ngambi ke taja pe semut gata nya ulih tanya wai angat ngambi ke enda niki kiya nya meh kebuah enggai enda bedara ke mimpi nya. Pia deh ko intu sida iya. Nyadi nama deh maya sida ke ngintu mimpi. Sida tu kenu ko endang baka ngelama tu ngangau petara aki petara ini sida iya meh petara apai indai sida. Ngangau ka antu jelu ke sigi nulung mandung sida iya. Kira ngikih muai utai ke jai deh, utai ke enda manah ba mimpi sida nya. Ngambi utai nya enda nyadi. Pia deh ko sampi sida lebuh maya ke bemimpi baka nya tadi. Nya. Nyadi kenu ko maya udah sida ke miring besampi ngintu mimpi nya ngampun ke mimpi enda manah dia mah. Malam nya, malam nya tu malam sida ke udah bisi mimpi nya. Dia meh tuai rumah ajup tinduk malam nya memimpi baru. Uhh baru udah mimpi meda rumah tiki semut gatal. Eii ajup betul meh pengawa de nya. Ngangau ke bala kami tu datai mantu kita kiya. Nyadi enti enda deka ngau ke enda kami tu nemu penusah ti ka nyadi ba dek. Tang dek laban ke ngangau ke kami aaa nyadi anang irau ke dek utai ka datai ba dek utai ka nyadi ba dek ulih iya disatup kitai ila deh. Pia deh ko tang dek anang enda besedia taja pan aku bisi ngemai bala nulung dek. Pia deh ko. Nyadi suba aku nemu. Kita bisi ka salah pengawa debai orang rumah bukai. Tang aku kasih ke bala kita nyadi perau kita sigi kami ngaram ka karam ke mega tang kami enda munuh kita ngambi kita enda enggau ngereja penyalah. Nyadi tu kita bisi penusah tu kami datai nulung kita. Pia deh ko orang ke bejako enggau Ajup ne orang nya dipeda iya orang tuai nya. Nya nang sigi amat enturun ke nulung kasau. Nya tu ukai nulung tuai rumah ajup enggai ke salah dinga ne enturun tu enda. Semina iya madah ngerempu ka nyaup sida iya ngereja utai ke ka datai ngalah ke rumah sida iya. Sida tu kena nya karam maya ke dibai orang ngayau suba pun bala enturun nya ga ngaram ke perau sida iya. Ukai ukai karam diri. Nya kebuah sida tu nadai mati siko. Aa nya nya utai ke nyadi ba sida tu. Laban ba tuai rumah Ajup nyi udah bisi mimpi. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Ajup Dani tadi apu sapa meh orang tuai nya ke madah nebu ka nyaup ka nulung bisi utai ka ngachau rumah. Pia deh ko. Kada ne nya dayu ke mimpi semut gatal ke niki ulih tanjah wai angat laban bisi orang datai ka nulung kitai. Pia deh ko. Tuai rumah Jok nyadi kenu ku cherita iya bisi pengirau bisi mega pengaga laban kebuah iya bisi pengirau rumah sida sigi tetap ka dikachau orang tang bisi pengaga bisi orang datai ka mantu sida iya. Nyo nama deh leka kitai dulu sida tuai rumah Jok ke udah. Bedara ke mimpi kena manah tadi lalu iya bisi mimpi. Diatu kitai nyu ngenang rumah apai bala enggau rumah apai kisan dua buah rumah. Sida tu endang mai rumah bukai laban sida tu ka nyerang kitai Iban empu. Apai bala enggau apai kisan tu sigi kitai Iban. Nya sida enda ngemai orang bukai malu sida enti temu orang jai baka nya. Kadang enda ka nyerang belalai deh. Kenu ko nya nyadi nama deh chukup maya. Timpuh udah udah ga bisi sida pa lalu nurun. Enda jauh rumah sida tu tadi deh. Nadai bangat jauh. Nyadi datai sida iya. Ari ili pendai tuai rumah Jom sida lalu nyangkai ke perau sida dia. Kenu ko enggai ke sida sangkai ba pendai sekali. Nyadi sida nganti ari ke malam chukup endur chukup maya baru sida ka niki ke rumah. Nyadi orang rumah Jom tu kenu ko cherita laban ke udah bisi mimpi endang semampai besedia belama rumah Jom. Kitai nemu rumah panjai ira kelia au nadai bangat tawas eh pun buah ke tanam sebelah tengah laman belakang bilik tisi kin ulu kili bisi magang suba. Nyadi kenu ko sida endang semampai besedia belama. Enggai ku bisi utai enda menuku datai laban ku udah amat bisi mimpi dulu. Nyo nama deh iya meh chukup dini hari. Kenu ko cherita dia meh bala sida apai bala enggau apai kisan lalu mupuk ka ngalah ke rumah ajung. Nyadi sida iya bejalai. Maya sida bejalai baru ka niki ke rumah. Kenu ko cherita, dia meh pun kayu pun buah iya ke ba tengah laman tuai rumah Ajong. Tak rebah. Rebah meh nya tadi tak rebah ngenyit nya pun buah besai pun buah tang nya ukai musim buah. Rebah meh pun kayu tadi tak nasib amat enda ninggang rumah tak betul-betul ba Ujung tangga sida iya pun kayu nya rebah tak merentum balat amat. Nyadi sida serumah nya tekenyit dani magang utai nya rebah. Kenu ku cherita nya angkat magang sida kumbai munsuh meh nya laban tuai rumah Ajup udah bisi mimpi dulu lalu sida tuai rumah Ajup ngasuh sida serumah besedia. Nyadi utai nya rebah tadi sida lalu angkat magang. Leka kitai, sida udah angkat besedia ke terabai duku sangkuh sumpit macham utai da sedia ke sida serumah nya. Nyadi diatu kitai nyu ngenang apai bala enggau apai kisan ke mansang kiya tadi. Nyadi nasib amat ga sida nya, utai nya rebah enda ninggang sida iya laban bedau datai dia. Ti sida datai udah ka niki kiya. Bisi sida kena tinggang nya. Nyadi sida perlu tekenyit. Kenu ko. Nyau manyung sida nya tadi kumbai munsuh udah ngipa sida dia. Nyadi sida iya manyung orang ke ba rumah nya pan udah besedia magang nemu munsuh amat bisi datai. Nya. Nyo nama deh munsuh ke ari rumah pan nya udah besedia magang. Sida iya pan baru ka niki tang bedempang kayu ke rebah nya tadi. Nyu enda entu nyadi sida nyu kusil-kusil. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh. Sida iya ke ari rumah laban kena jugau lalu ngeruruk pengeruruk nikau ke sangkuh nibung sida iya kenu ko tikau ngagai orang ke baruh. Nyadi pia mega mayuh diri ga bala sida apai bala enggau apai kisan tu tadi. Tang memayuh mega iya ke udah mati deruruk sida nya enggau sangkuh nibung kati kita nyebut nya seligi nibung ari atas tadi. Nadai ulih niki ke rumah. Sida iya nya nyadi ka niki ke rumah udah dempang pun pun buah ke rebah tadi. Nyu sebelah tengah laman aja nyadi orang ke ari rumah nyamai amat nutuk sida iya. Nya nutuk sida iya ngena seligi nibung ari ari atas kenu ko. Nyadi enda lama empai entu kerebak tawas sida nya udah nadai agi. Kenu ko cherita, nyau nadai agi munsuh nyau mih mati magang-magang. Nyadi ari nyu tawas, sida iya nurun ke baruh meda munsuh iya ke mati kena tutuk seligi nibung sida. Sekali sida iya berati, tak dikelala sida iya magang-magang orang bangkai munsuh nya tadi nya. Apu pia. Nama tu tak sida tu deh ke mati. Ditu deh. Nama pengawa sida tu ka nyerang kitai kitu. Pia deh ko tuai rumah Ajup enda sempat pangkung ketawak sida tu rumah Ajup tadi. Nyadi dipajak sida bejalai ke tisi berayau kulu kin kili. Peda sida mayuh ga bangkai munsuh ke betegaring din tisi berayau kulu mekili. Enda nemu sida iya. Sapa ke munuh orang nya. Nya. Udah bisi orang ngelaban sida nya din. Kenu ko cherita. Nyadi alit enda ati sapa munuh orang nya. Laban empai datai ba rumah deh, iya ke ba tengah laman ibuh sigi deruruk sida enggau seligi nibung. Tang orang ke mati iya ke tisi beraya ulu ili pan. Dikelala sida magang. Kenu ko cherita. Nyadi apai bala enggau apai kisan pen bisi mati dia. Ari nya sida nemu utai ke ka ngachau sida iya kada anak sida tu ka nyerang kitai kitu. Pia ne. Tang sapa ke ngelaban sida tu ga. Nama sida tu datai ka nulung kitai ka tauka sida tu datai ka nyerang kitai. Pia deka runding sida ke serumah dia. Nyadi kenu ko cherita Ajup laban udah bisi mimpi dulu iya nyau berunding apai tuai orang ke madah kediri datai ka nulung sida iya. Nyadi berunding ke nya apu amat meh tu kada ne orang nya nulung pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita Ajup lalu ngambi ati ke iya endang sigi apai tuai nya munuh orang tu pia deh. Nya nama deh. Rita nya tadi nyau datai ba rumah Kibong enggau rumah Gelayan. Sida iya ke diserang orang tang orang enda ulih niki ke rumah. Nyadi orang ke nyerang ukai orang bukai endang sigi bala sida apai bala enggau apai Kisang. Nyadi nyu nyelekai berita nya. Kenu ko cherita leka kitai sida tu. Diatu kitai nyau ngenang. Bala sida apai bala rumah apai bala din deh enggau apai kisan ke derumah sida empu din. Laban iya bisi ke tinggal iya kena enggau. Nganti penatai sida nya ke datai ka ngayau ngagai rumah Jop. Anti datai nadai datai anti datai nadai. Ni ka bisi datai punas sida nya deh ambih nadai tinggal siko. Meda baka nya kenu ko cherita. Sida tu nadai datai. Nyadi ambih meh sida tu pia deh ko. Sida iya ka mansang ngagai rumah sida Ajup enda berani iya ke tinggal laban nya iya ke tuai, iya ke kelalu biak. Nya laban ke engka ke udah ulih iya ke udah tau tadi debai magang laban bala sigi udah nadai udah alah dulu suba deh laban lebuh maya ka nyerang rumah kasau. Maya nya sida ke udah udah kurang amat orang. Nya sida tu pedih ati ngagai rumah Ajup. Laban kumbai ngaga diri. Nyadi engka sekali tu ni ke udah tau bai ngayau bai sida ngayau kia nyu ngasuh ambih agi punah sida. Nyadi orang ke indu enggau orang ke tuai ke tinggal. Haa nyadi leka kitai dulu sida tu ke udah nadai mulai kediri nyu udah lama nya. Nyau bisi bebulan tang sida serumah nadai daya enda berani. Alah meh nya pamai baka nya. Siku nadai empulai nya. Kati ku enggau pengawa sida empu ka ngaga nya. Diatu kitai nyau ngenang. Bala enggau kisan. Agi idup dua iku tu suba ingat kita. Laban maya sida iya ke nyerang sida kasau kengka bala Iban iya ke maya nya. Semina ditekung-tekung ba idung aja. Enti kita ingat ke iya enda dibunuh bala enturun. Tang bala iya ke bisi mati lebuh ngayau nya engka nya. Lebuh maya sekali ni kini. Bisi ke sebut tu ditu bisi mati. Tang enti nitih ke dulu ge reto aaa baka ba tu iya kitai Iban ke debai sida suba ditekung-tekung didung aja. Ari nya bisi mulai kediri bala enggau kisan tu suba deh agi idup bala sida kenu ko. Agi tang bisi mati enda nemu mati nemu mati nya lebuh maya ngayau nya tang ditu bisi mati dipadah ke. Tang aaa nya kebuah apai bala enggau apai kisan tu pedih ati ngagai rumah sida ajup. Nyadi nyu ngenang bala enggau kisan tu tadi laban ke lama nadai pulai ngagai menua apai indai sida. Nyadi. Sida tu lalu mulai kediri. Nemuai ukai mulai kediri, nemuai. Nemuai ngagai apai enggau indai seduai ba menua kitai Iban. Tu ba menua Muzuh deh seduai iku dua iku tu bebini. Nyadi datai sida iya ba rumah apai indai sida peda tak sunyi rumah nya. Sunyi nadai baka ke sida ke datai dulu suba. Meda baka nya nadai meda tamai ulit utai udah lama. Seduai pa lalu niki kenu ko cherita. Niki ba rumah diri empu enda serumah seduai tu tusi kitai sekali bala niki ngagai rumah sida apai iya kisan niki ngagai rumah apai iya. Kenu ko laban dua iko tu orang ke sama nyerang rumah sida ajup kena mujur. Nyadi datai da rumah. Iya nyau tekenyit meda apai iya tak nadai agi di rumah. Nadai. Depadah maya seduai ke nanya orang bela madah kira udah amih mati meh apai apai seduai. Ukai apai seduai aja, bala nembiak bukai orang ke bukai ke enggau ngayau mati magang. Sida ka ngalah ke rumah Ajup enda mujur meh nya. Tak nadai pulai udah sida ke nurun suba siku nadai meh datai. Pia deh ko bala ke tinggal di rumah nya becherita ngagai seduai iya nya. Tu cherita kitai sekali tu. Orang ke becherita ngagai bala baka nya, orang ke becherita ngagai kisan baka nya. Nyadi kenu ko cherita apu. Pia iya nama gaga sida iya nyu ngayau ngagai rumah Ajup ga. Nama penyalah laya sida nya deh. Iih ukai enda apai seduai apai seduai kisan suba apai seduai bala suba ngumbai orang rumah ajup rumah kibong enggau rumah gelayan ngaga diri ngaram kediri lebuh maya ka ngayau sida kasau. Nyadi maya nya pedih ati. Meda bala ipal, bala isan, bala ke enggau kita meh mati suba. Pedih ati sida iya. Ari nya ngumbai bala orang nyin ngaga diri lalu baum seduai iya ngemai kitai serumah tu enggau rumah apai bala nya ngayau ngagai rumah Ajup. Enti nitih ka tembu ke magang enti ulih rumah Kibong, rumah Gelayan laban sida nya nipu suba. Kenu ko runding seduai iya. Nyadi seduai. Sida iya ka ngalah ke rumah Ajup dulu, tang entuk sehari tu nadai datai. Nemu nya besaup orang rumah Kibong enggau rumah Gelayan ngelaban sida iya, nemu nya rumah Ajup aja. Tang enti rumah Ajup aja enda patut, tak nadai datai eh, siku nadai ga ulih mulai kediri. Pia ku sida dia, ambih meh nya. Apu pia. Pia deh ko. Kisan. Nyadi bala pe kenya, bala perlu. Beja nurun baru ngagai kisan kia. Iya ngenang sida serumah pan udah amih mati. Lebih agi apai iya empu pan nya mati. Nyadi kenu ko cherita seduai kisan lalu berandau ka bebalas ka nyerang ngagai rumah Ajup tang meh seduai nadai daya anti seduai aja. Nyadi runding seduai iya pulai ngagai menua sida kin baru ngumpul ke engka bala sida ke agi bisi ngemai ngalah ke rumah Ajup. Nya. Nya ga runding dua iko tu. Nunda runding apai seduai iya. Kenu ko. Tang betul. Sekali tu endang sigi amat munsuh sida kitai Iban nya ke debai seduai iya. Nyadi seduai iya mulai kediri ngagai menua sida iya kin begiga ke bala din. Nyadi ba rumah sida tu udah nadai tuju agi nadai orang ke debai. Ambih. Ka penda pulai ke menua. Nyadi seduai datai din lalu begumpul bebai ke orang sapa ke ka. Nyadi nadai orang nyebut enggai. Pama da sebut lebih agi nya senda sigi munsuh. Gaga sida iya meda kisan enggau bala tu ka nyerang bala kitai Iban deh. Nya bala kitai Iban ngambi ke sida enda begulai. Pia deh ko runding orang. Tu beli dua iko tu. Nyadi kenu ko cherita udah sida begumpul ke bala din nyadi sida pen ngaga aum da timpuh sida iya maya ke nurun jam kitai pan nyau nimpuh kitai. Nyadi peninga au leka ke ditu meto mekang mekang deh cherita kasau ba tusun ke 31 leka kitai ditu dulu. Peda kita tu orang tu ke nyau ka begumpul baru bebai-bai ka ngayau rumah Ajup. Nyadi bekeni ko kasau nemu ke enda iya sekali tu. Tu orang ka datai kedua kali tu ka ngalah ke rumah Ajup. Suba apai sida. Bala enggau apai kisan nya dua buah rumah ngalah ke nya suba tang orang ke nulung kasau nya ga bisi datai nulung kitu. Nyadi kedua kali tu kada enda kasau empu datai ila aaa ba tusun ke 32 kitai ninga iya engka nya kasau datai engka bisi orang madah kasau. Nyadi cherita tu leka ku ditu nyadi nadai entu panjai agi cherita kasau tu aaa taja pia agi bisi dua iti cherita ditu. Nyadi enti nitih ka aku ka siti ba siti channel. Cherita da kenatai ku utang mah pagi aku meri tusun siti lemai tusun siti baka nya aku ka ngadu ka ila ngambi ke enda nentu mayuh cherita laban ukai ukai ketegal nadai mayuh cherita ba aku ditu. Ketegal ka nama tu ambi ke lama agi meh kitai becerita ila. Nya aja. Terima kasih peninga.